Termasuk akhlak mereka itu salafus saleh, sabruhum ala aza zaujatihim, sabar mereka itu orang-orang saleh atas perlakuan yang menyakitkan dari isteri mereka. Tena perilaku perumoh yang sakit hati kan, depeh perasaan, sabar. Baik langsung dah balas, mentang-mentang yang kepala keluarga, langsung aju main perokun hakim, main hakim langsung puyang naju, terbang piring terbang, kursi terbang, puyang na terbang, doro terbang. Wa syuhuduhum, dan memandang oleh mereka salaf, anna kullama bada, bahwa setiap apa yang muncul dari isteri salah satu mereka, minal mukhalafat, daripada bertentangan baginya salah satu mereka, itu adalah gambaran interaksinya salah satu mereka bagi Tuhan. Ketika nak permoh hanaga akan tanya, berarti nyan balasan atuh hanaga akan tanya Allah. Nah sikap permoh yang hana menyenangkan ke tanya, mukhalafah ngan tanya, le menentang ngan tanya, nyan gambaran daripada tanya le mukhalafah ngan Allah. Nyan ban pandangan salafus saleh. Jadi orangnya nak tena permoh bro akan nyan mauizah kan enggak? Karena mauizah lon. Dia kan datang lah, nah orang ngate pakai permoh enggak mauizah. Mana? Kan jodan dengan salafus saleh. Diorangnya nak gerumpak permoh napas dalam rumah tangga karena mau idah dalam rumahnya. Pu mau idah berarti sang roh kunai hanapas dengan Tuhan. Maka ji permoh hanapas dengan lu. Berarti setiap hanapas permoh dengan anggap gaknya nai hanapas dengan Tuhan. Tanya nablem na masalah dengan Allah. Mungkin lamanya kurang terjaga sembahyang, mungkin lamanya kurang terjaga hak Allah. Maka permoh nak jaga hak tanya. Nyaman anggapan salafus saleh. Di setiap perilaku buruk isteri nganggapnya mau idah kegaknya, pelajaran kegaknya, nasihat kegaknya. Hektatnya milagian, si hek itu nagubi yang lebih rendah lom, yang tinggi, orang tinggi, yang tinggi tat, perumoh nagat akai yang nganggapnya mau idah, yang gambaran surah yang gambaran muamalahnya salah satu mereka bagi Tuhannya. Falamma khalafa rabbah, maka tak kala mereka bermaksiat, bermukhalafah akan Tuhannya, demikian juga dimukhalafahkannya oleh isterinya. Dia tanya mukhalafah Allah, maka permoh mukhalafah hendaknya. Dia tak harap permoh bipatih punya berkata, ada patih punya berkata Allah. Wahia kaedah syariah kan kuliah, nyan kaedah berlaku secara umum kan memandum lagian. Maka keluarlah para nabi alaihissalatu wassalam karena ismah terjaga mereka. Padahal permoh Nabi hanagat, lagi contoh Nabi, permoh Nabi Nuh, permoh Nabi Lut. Ini beda pegah. Oh berarti Nabi Lut naik hanapah Tuhan. Gaji permoh Nabi Nuh naik hanapah kan Tuhan, mengaji permoh ke benar nah. Yang kaedah umum kan ke Nabi. Sebab Nabi ismah, wajib ismah atau maksum. Jadi beda cok ke patokan wateka na urang yang hanapah perumoh yang tanggap aju berarti lakunya naik hanapah Tuhan. Ada undu urang saleh kadang perumoh agak judes-judes baca kan, ada suka ngomel baca dia yang sangat naik hanapah Tuhan. Hanya langsung menan berukzan. Maka berkena secara umum kan memandum. Dia adalah awam salaf, yang guna urang salaf yang ke tingkat tinggi. Nasi yang masyarakat awam, urang mentang rendah adalah awam salaf. Apabila mereka belum mampu memandang apa yang telah kami sebut di atas, mereka bersabar di atas perilaku menyakitkan dari isteri karena menyaksikan oleh mereka bahawa sungguh manfaat isteri lebih banyak daripada melaratnya isteri. Jadi yang tingkatan hati guna anggapnya cerminan hubungan dengan Allah. Kiban hubungan isteri dengan yang cerminan hubungan dengan Allah. Yang orang derajat tinggi. Yang paling rendah di kalangan salaf, enggak anggap ada orang yang hanapah kele manfaat. Kai jaga anak tu, dari hana anak kai pena anak tanya. Kai jaga, dia kan ibi baygon dia tayak tanya. Anak dia mantau beno, lepas tanya tak minta rezeki, tahu kamu meninggal kai pa baygon hana ibi asi, kan je. Tapi hana ibi selamat. Berarti kele manfaat ngam bro. Dia gam pep kahek tu murah. Dia gam pep kahek jaga anak. Yang le kan manfaat ketimbang melarat. Nyamban cara semikir punya orang awam. Dia kan dia kan hana mikir hana buat dia mikir nandit dah. Biasa saya hanapah dengan hun, hanapah dengan maksud dia yang langsung aju salah permoh. Yang orang zaman yang paling tinggi lagi yaitu benar, paling rendah
dia anggap annan naf'aha aksar min darariha, manfaat urinang lebih daripada mudarat. Karena so bantu, karena so pengen detai, ada puan apa berhabar, tak tahu, tak bawa ke dia barat, tak bawa ke dia tak bawa ke dia timur, yang penting kandangan le. Wa kanu radhiyallahu anhum, adalah mereka itu salafus saleh, semoga Allah meridai mereka, yu'adduna ilal mar'ah haqqaha alal kamal, mereka menunaikan kepada isteri akan hak isteri alal kamal secara sempurna. Wala yamna'hum, dan tidak dihalangi mereka oleh mukhalafahnya isteri bagi mereka daripada demikian menunaikan hak. Tetap dijaga hak perempuan walau perempuan dalam keadaan perilaku buruk. Dia dapat tabala dendam, dia perempuan hanapah dia tak denda kan si malam nak tahu 3 minggu. Belum ya kana perempuan kedua, kana alasan aja. Kana alasan. Ya kana perempuan kedua, nanti kana alasan hanapah perempuan pun kan si malam denda. 3 minggu denda, kadang-kadang untuk tibilin denda. Ini miurun salafus saleh tetap ke tunaikan hak-hak perempuan, nafkah, kiswah, wabayuh, mintanya poligami kan, ya wabayuh. Tetap ke tunaikan hak perempuan meskipun perempuan berperilaku buruk terhadap kalian. Amalan minawi hadis, kerana ke amalkan dengan umpama hadis, adil amanah limani tamanaka wala takun man khanaka, tunailah amanah bagi orang yang telah mempercayai akan kamu, jangan kamu khianati orang yang mengkhianati kamu. Permoh kai bi amanah katanya lako, kai tim kahwin dengan tanyo, kai jadikan tanyo sebagai suami, tunai amanah katnya. Walau katnya berkhianat dia beta balas khianat. Yang dalam hadis nan memberi pesan atau isyarat bahawa menyebut zalim hangga bibalah dengan kezaliman. Sampai goi kena bita balah kun tanya lama. Kap tanya tak kap biji. Ase kap tanya, budak tanya kap ase. Sampai menan. Wa in kana ala kullin minaz zaujain al-haq lil akhar, meskipun adalah di atas masing-masing suami pasangan suami isteri itu hak bagi yang lain. Meskipun dia nak hak sih dah tuntut hak bak perempuan. Tapi baik terjadikan alasan ketika perempuan tanya hana memenuhi hak tanya, terjadikan alasan tanya tak halangi hak perempuan. Di hak perempuan tetap tak tunaikan meskipun perempuan hanya tunaikan hak tanya. Baik balah-balah. Maka nah istilah ulama ini kan baik taqadi, tapi taradi. Hak dalam rumah tangga taradi. Makna taradi ridha merida. Di perempuan irah baca tanya, dia tak ridha. Di perempuan gerida gemagun tanya walaupun kan kewajiban. Jadi tarida merida. Tina kesalahan perempuan dia tak banding kan kagetagun bu katanya, kagerah baca tanya yang pada yang kan hak katnya. Ni nak saling menutupi kekurangan. Tapi menyata qadhi saling menghukumi, qadha. Yang saling menghukumi dia sampai-sampai kada tertuntut dalam hang permoh ana memenuhi dalam hak tanya. Permoh tuntut hak permoh hak tanya. Tapi kibanci udit dalam rumah tangganya bila taradi ridha merida, maaf pemaaf. Baik li taqadi kan tuntut menuntut hak nah. Sebagaimana perkara tersebut tetap dalam kitab-kitab hadis dan kitab fikih, dan telah terdahulu dalam pembahasan akhlak sebelumnya oleh ucapan Ka'ab al-Ahbar. Kiban disampaikan oleh Ka'ab al-Ahbar, man sabara ala adza zaujatihi lahu, barang siapa yang bersabar atas perlakuan menyakitkan dari isterinya untuknya, insya-Allah akan memberi kepada orang tersebut pahala apa yang telah diberikan kepada Nabiullah Ayyub alaihissalam. Jadi ganjaran pahala menumpuk tanya suami, bila isteri berperilaku buruk menumpuk pahala lagi yang lebih ke Nabi Ayyub. Maka sebenarnya kadang-kadangnya ladang amal. Man karena tanya hana pernah terenungi, tak anggap kananya perkara yang menyakitkan dan mengecewakan begitu suami, tinggal cok jalan pintas cerai atau muprang ile mela lenan pakai ujung-ujung mencerai. Padahal kadang-kadang pada saat gebi sikap permohon agatnya ladang amal kita yo. Ladangnya berzman sunat, berzman jamaah, berzman sedekah, le kebaikan yang hana ada pubut. Hansip tiket tamang syurga. Kena bi tiket tamang syurga oleh Allah melalui sabak tu perilaku permoh yang agat. Ketika terumpat dan kecewa dalam sabatut, hana pernah terenungi, harus terenungi benar tafakkur. Benar tafakkur, mereka tafakkur, je ke mauizah pelajaran. Amannya rumpat sebuah contoh dalam kitab Manhaj Sawi yang dia ke pelajaran begitanya nak cerita siro Habib di Yaman ini. Pada sebuah malam
Gaknya gekalan sabuh rombongan orang jak ublang. Jak mazraah kan jak ublang tiap PAI. Biasa ada batanya di Aceh PAI belangnya ke malam. Malamnya ndak ada pelah-pelah tenggop dapat PAI kan atau depu mudah. Mudah pada PAI malam. Jadi gekalan sabuh rombongan orang jak ublang ya PAI belang sambil gejak bernyanyi karena mungkin saking bahagia bernyanyi. Tujuan kan tipu untuk mencari kut mitabru sehari yang mencelah orang dari Aceh yang mitabru sehari demi untuk mitabru sehari getim menjaga malam sepanjang malam PAI lamlang padahal merumpak berihkan leh PAI nya leh beliau ke malamnya ada PAI sehingga ada tabu bijih pajan baru ada kau badai kan leh beliau ke atau apa beliau ke tapi rasa senang bahagia luar biasa. Yang menyatanya kalian hana tafakkur pada kesimpulan. Enak nak kan? Hayu tak nak semangat tak jak belang. Kabeh enak nak. Menyatanya nak tafakkur, waktu ada kalian orang bahagia gejak ulang tengah malam menjaga sampai subuh demi untuk mendapatkan bersih area yang atanya hanya sementara liupaju je ke pada tingkat tu. Bahkan untuk kebahagiaan yang kekal abadi di akhirat hantar tim menjaga malam untuk dapat siapkan darumpak taje. Yang cerita laman Hatsawi ulama yang kalian urang jak ublang benar sehingga malamnya ngaknya sadar ke ibadat ke pedang malam penuh gembira hana merasa berat. Yang maksud pelajaran di TGE buat gop je pelajaran bagi gaknya. Jadi hana benar tafakkur maka hanjik pelajaran. Padahal pelajarannya dalam kejadian sehari-hari dalam lingkungan dia je ke pelajaran bagi tanya menyertanya tatim tafakkur. Yang hana tafakkur hana pelajaran tepu. Nam tegebi permohon agak akhlak. Mihana ada tafakkur. Hana pelajaran tepu inan. Paling tamah empakir kan. Karu ribut dalam rumah tangga akhirnya berpisah. Tapi yang ada tafakkur tabayangi, tahayati, tarenungi mungkin lung selamanya kurang enggak hubungan dengan Allah. Mungkin selamanya ibadat lung kurang. Mungkin selamanya ilung hanya lung jaga ibadat-ibadat wajib saja. Mungkin lung kadang nasib lung tiket untuk teman syurga. Kadangnya cara Allah untuk pilih pahala ke lung. Anak kana bak permohonan nyata menceri tam bisa kiban masa depan anak. Aku dah sabar tak jalani udip kabrat tam pepek permohonan tak dengar dia tibuk kude. Baik tampilan dalam dapur ruangan nan dia pakai ni. Jak kude menda kupi rot. Dia tahu bangka angka aman bacut. Tahu ada yang lagi bang kaman, yang nama ucap nasa utilau mah, tiba ada mau rumah. Nyamnya lagi yang datim tafakkur, hangkarul rumah tangga. Maka la ihya, kepegah lima tadi, orang yang hana mendapati, ya tak kali pernah lembegah malulang dia tu, mangak getingan. Orang yang hana dapati kebahagiaan hakiki dalam berumah tangga, giyu bayang lima tadi. Bahawa di dunia memang hanya gebi kebahagiaan oleh Allah yang sebenarnya. Kebahagiaannya relatif, nah lebih kurang. Pakcik kebahagiaannya gebi secara sempurna dan utuh dan langgeng sampai-sampai di akhirat. Ketika ada yang hendak dapati bak perumoh yang tak keluarga dengan perumohnya, kita jadikannya sebagai pelajaran untuk mempersiapkan diri kitanya untuk beramal agar terdapatkan bahagia yang abadi di akhirat. Kan mereka hanapah langsung minta yang kedua. Pada rata kita yang baru minta kedua tetap bermasalah. Ya kan? Tetap bermasalah. Hana yang rumpak kebahagiaan lebih buat. Dan sering dengar orang temannya yang orang yang kali gemu kahwin dua atau le atau apa. Mandung ketambek kali lu rasa hampah. Hai nak sabar. Dia mandung lagi yang ketam. Nyanyan buk mangak kan kesaran ku lain. Bukan tak. Nangan ke pelain kan? Apa je kahwin ju. Ilmu baru dua dah nepek je tiga. Tapi hana mandung ketam. Mandung tambek bek. Kalau lu rasa tahu kena iking no tahu gede king. Kan tanda kata hanapa man kan mungkin pulang tiro tungku tiro tokoh mungkin leh kahwin gok langsung gak cerai ke baik kun le masyarakat tu. Ada dah tak betul. Buat kalepak dah tak payah apa payah betul nah. Arti yang kesimpulan ni buat lain wateh hana tarumpak kedamaian dan kebahagiaan yang abadi dalam rumah tangga dijadikannya pelajaran bahawa kebahagiaan yang hakiki sebenarnya di akhirat. Maka tanya perlu persiap amal dan ibadat mudah-mudahan merumpak kebahagiaan yang abadi di akhirat. Karena merumpak ni dunia berampai ni dunia tan akhirat pihan tu ke Cina kasin. Dan adalah Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah berkata min jihadil mar'ah husnu tabattul li zawjiha.
Termasuk jihad kaum perempuan itu bagus pengabdian bagi suaminya. Tabatulnya ibadat ni. Masih ibadat ini kan semah dengan semah Allah, pengabdian. Mengabdi seorang isteri kepada suami adalah tabatul jihad bagi urinang. Pulang orangnya hana mu perang dengan orang kafir. Cara jihad ke bagi urinang, cara jihad itu tabatul pengabdian dengan suami. Mengabdi kepada suami walau fit mohon baca ke sabar menjalani rumah tangga yang termasuk mendapatkan pahala jihad. Dah adalah Hasan Basri berkata arba'atun minasyiqa, perkara sumber kesengsaraan. Pertama, banyak anak, banyak keluarga. Kilatul mal, sedikit harta. Wajarusuk fi daril iqamah, bertetangga dengan orang jahat di iqamah, dari iqamah tempat berdomisili. Nanggro tempat terdua. Tinggal di dalam komplek rumah samping rumah mafia, urung judi. Yang nak tenang tak malam. Kan? Kalau tak nak suruh motor ambulan buka tengah ya drop urung sampai rumahnya. Kat suruh tu membak ni. Di hana ketenangan. Yang buah sumber kesengsaraan. Pertama, letak keluarga, alian harta din, alian tetangga yang jahat di tempat berdomisili. Zaujah takunu zaujaha, isteri yang berkhianat kepada suami. Yang sumber kesengsaraan dalam udip dunia. Dan adalah Sufyan As-Suri berkata, man tazawwaja faqad adkhalat dunya baitah. Siapa yang telah menikah maka sesungguhnya dia telah memasukkan dunia dalam rumahnya. Sebab dia tanya kadang kahwin pasti terpaksa ujung-ujung dia kebah minta nafkah, mungkin dia nak gop. Maka kita tanya yang berkahwin nyan berarti urang kata pertama dunia lah rumah. Barang siapa memasukkan dunia dalam rumah maka telah menikah akan puteri iblis. Karena dunianya puteri iblis kan. Maka tanya pasti akan sering dikunjungi oleh mertua dan mertuanya iblis. maka bahkan kalian punya orang wali-walinya pilih hidup lajang. Karena memang untuk menghindari dunia. Tapi kan tingkat wajib lah agama kebolehkan, sunnah sih. Cuma yang baik sampai tua bang kata kahwin tinggal lupa daratan demi untuk menghidupi kebutuhan rumah tangga, menghalalkan segala cara melakukan perbuatan-perbuatan haram sampai dengan kan berah jam kahwin. Artinya nak berah kita tanya wadah kata pilih jalan menikah, yang harus sadar bahawa dunia kasajan tu. Man cara-cara tanya dengan ilmu yang kana kiban cara tak hindari, tak manage, tak atur baik sampai dia terbawa tenggelam dalam dunia yang lagai. Orang yang telah memasukkan dunia dalam rumah maka sesungguhnya dia telah menikah puteri iblis. Orang siapa yang telah menikah puteri iblis, banyaklah iblis akan taraddud ila baiti, berkunjung ke rumahnya. Diajili ibnati untuk menjenguk anaknya. Fahdharu minat tazwid, maka berhati-hatilah kamu menikah. Kan hanya menikah, menyertanya kamu menikah harus berhati-hati. Peluang untuk melakukan perkara haram sangat potensi besar bagi orang yang akan menikah. Nyatanya mentau dik tiro je pre-pre kauri. Nyo kali nak permoh gop, nak anak kana permoh ti rumah, je bekat pre kauri. Berai permohnya bang ada kada halam lebu nak pre nak kauri dah. Asih. Nyo tiro ti je. Nyo tiro ti bang kada dah puasa, ni puasa. Tinggal ada yang ngapak 6 kauri dah. Kira-kira anak undangan kan, pura-pura menturi juga orang nan. Kah nak kaprik sadak pilih ayah ke fikir yang ngana ni. Lihat ni fikir yang kadang ngana ayah. Ulam tanya umur babak tengah becut. Kan anak mitan. Anak tu yang dah aju, tak ada dosa, nanti dah berdepak kau je kan abu le. Mam yana kana permoh tu, kana anak gop saya. Mungkin duk tingkat mang kada permoh pulang ke hamil ke hawanya hawaje. Mungkin dia sabar tapi sabar preh payang-payang nak kauri. Dia hawaisi preh kurban tu. Okey preh dah preh tapi mungkin. Maka berana menyatanya kata mukawin yang secara otomatis ka tak pertamang dunia saja. Kata pertamang dunia saja potensi untuk bersalah sangat besar. Ka harus berhati-hati ingat nafadaru minat tazwid, maka berhati-hatilah kamu daripada menikah. Kengepari menikah, guyuh hati-hati. Menikah silakan tapi bertepu saat kita yang kata menikah beban tanggungjawab karaya potensi untuk melakukan hal-hal yang gelanggar dalam agama, yang melanggar dalam agama semakin besar, maka harus berhati-hati. Kultu long komentarkan Syekh Abdul Wahab Syarani kalam Sufyan Suri radhiyallahu an fi haqqi man tazawwaja bi ghairi niyatin salihah. Enan muncul je. Apa yang disampaikan oleh Sufyan Suri di atas
itu pada hak orang yang menikah tanpa niat yang salihah. Orang menikah nak betul niat. Menikah kerana mengabaikan mati be'eligop, menikah kerana untuk hayu-hayu, kerana ngon kabeh menikah, ngon yang tak boleh tinggal kabeh mengkawin. Ya, pilih menikah untuk gengsi, sampai berahan lagut sagai. Yang sagai tujuan menikah. Atau menikah kerana memang dah keling anak orang kaya, mulain kerana modal untuk usaha. Atau dengan dah keling-keling berjut dah warisi toko yang geritanya. Yang ni anak betul dalam menikah. Yang orang yang menikah menyonit anak betul, yang berarti kau pertama dunia lah rumah. Berarti kau pertama dunia, berarti kau kubah anak iblis lah rumah. Yang kau kubah anak iblis, berarti kau fiat truk ya tuan ke itu, ya iblis. Ya anak iblis yang no iblis kan? Ya baru mau kat yana. Yang kurang kahwin tanpa niat salihah. Iban niat salihah kahwin. Niat salihah kahwin perbo. Pertama, niat untuk mencari ridha Allah, untuk mahabbah Allah, kemudian mahabbah Rasulullah, kemudian tabarruk dan mengharap syafaat anak, kemudian untuk agar getanya sarana untuk dah salurkan hawa nafsu dengan cara yang ridha li Allah. Yang cara niat betul mengkahwin. Kan niat mengkahwin untuk mencari keuntungan duniawi. Tapi rata-rata nak yang mengkahwin untuk numpang tenar. Karena kadang-kadang roh dah nak tenar, nak tanya calek, nak turi dan kahwin dengan anak tokoh. Ai turi dibacut, yang melintang gua haji pulan. Nah, yang untuk numpang tenar. Nah, yang untuk cari modal. Untuk berinvestasi, mengkahwin untuk tujuan berinvestasi kerana modal kurang, minta anak toke, amblain dan meninggal agaknya tokonya ke urinang tanya, katanya kelola. Yang ni anak betul yang lagi kan. Yang betul ni mengkahwin pertama untuk mahabbah Allah dan ridha Allah, kedua mahabbah Rasul kerana Rasul membangga-bangga dengan umat, yang kedua untuk mengharap keberkahan dan syafaat anak dengan anaknya anak saleh. Berarti tak harap anak saleh kan oleh na ya kalau mengkahwin. Ya kalau mengkahwin kata cita-cita latih ya Allah dengan lu menikahnya sehingga Allah akan gebilum keturunan yang saleh. Kan oleh lahir anak baru terharap. Kemudian yang keput baru mengkahwinnya untuk pengifahro, penjaga roh. Karena dia nak gebi nafsu oleh Allah, nak nafsu seksual baik sampai tersalurkan pada tempat yang haram, benar tempat yang halal. Dengan tujuan yang salihah. Punya orang yang hana betul ni yang terjadi apa yang keperah le Imam Sufyan Zuhri benar kata pertama anak iblis lah rumah, tapi punya betul ni insya-Allah hana tamang lam orang pertama punya anak iblis lah rumah. Man tazawwaja abihan. Kemudian dalam sebuah hadis dan perahai Nabi, man tazawwaja lillah kufiya wa wukiya. Barang siapa yang bernikah karena Allah, niscaya dicukupkan dan dijagakan. Kufiya wa wukiya. Wukiya dari wikayah jaga, lindung. Kufiya dari kifayah, cukup. Jadi tanya mereka menikah karena Allah, Allah akan dicukupkan kebutuhan dan apakah tanya, Allah juga akan dipelihara dan dijaga tanya. Artinya la budda min hadzal hamal, tidak boleh tidak daripada ini pengarahan makna. Payah tak arahkan makna baik salah mufhum. Itu nama orang kahwin kau butamang iblis lah rumah. Ya kan? Minta kalian habai likap no ke mana mufhum? Yang habanya hanjut secara mutlak ke. Payah tak hamal, maksud hamal payah tak arahkan kepada satu maksud. Itu satu maksud yang maksud ini, iaitu orang yang berkahwin tanpa niat yang benar. Bahkan perle tahamal supaya keluarlah orang yang menikah daripada para nabi dan orang-orang yang dijaga oleh Allah dan para wali. Mana itu nama orang kahwin mandum kau pertama anak iblis. Nabi kahwin berarti kau pertama anak iblis lah rumah. Tak orang saleh kahwin kau pertama anak iblis lah rumah masjid. Kan mandum. Yang habanya hanya terpahami secara umum. Kemudian dalam sebuah hadis keperah laula annallah sataral mar'ah bil haya lakana la tusawi kuffan min turab. Tandanya Allah tidak menutupi kaum perempuan dengan rasa malu, sungguh ada kaum perempuan itu tidak sebanding akan satu genggam daripada sekepal debu. Jadi dengan sekepal debu kalau regam abe han sebanding you murinang ya Allah ana gebi rasa malih. Tinggal berah lang kitab Bujarimi nyo cabut rasa malih ba urinang, nyo kau cabut bebut rasa malih yang di pasar-pasar urinang hidup pahragam. Jadi kali tima aja minta mon kamon yang minta tima kembali biasa tima aja bak mon ya cerong i nyo kan mon kai bedah ya litat tima. Tapi karena gebi rasa malih yang menjaga kehormatan orang kehormatan urinang. Nyo ramai dah kadang kabeh putu rak malih dem.
Kalau berat tak putus, ka baca-baca le putus. Nya ka berat putus kalau menan. Hanayum le. Dan adalah Ali bin Abi Talib berkata min sa'adatil mar'i khamsatu asya. Di antara kebahagiaan seseorang itu ada 5 perkara. 5 buah aspek yang membuat tanya bahagia. Di kebahagiaannya sebenarnya simple. 5 buah perkara terpenuhi dalam udip, nya tanya keun bahagia. Itu yang perkara yang pertama antakuna zaujatu muwafiqah. Adalah isterinya itu menyesuaikan diri, muwafiqah taat. Permoh bisa beradaptasi dengan tanya. Tanya sira tungku permoh tu bisa beradaptasi tepu perken karakter tungku kiban. Tanya sira pegawai permoh bisa menerima beradaptasi. Tanya sira pegawai terikat dengan kerja baik sampai bantelat tawa kantor ka bengeh. Baik kli anak ka bengeh dia dari mengkawinkan kada buat janji. Belum kerja perusahaan duit kantor poh peut siap. Dia kalau kau menang siap, balik kau enggak garu. Siap dia jak kantor. Ti urau dia jak kantor. Jak lepot ni poh peut deh. Ka pakai nak buzapu. Ti urau pakai. Jadi muafikan bisa menyesuaikan diri, muafakah taat permoh ke ketanya lakonnya bahagia. Bahawa adalah isterinya itu muafikah, bisa muafakah menyesuaikan diri. Dan anak-anaknya itu berbakti. Tapi biar anak jerah oleh Allah. Kalau lagi anak batai kera-kera, kalau lagi anak panah gelu-gelu. Wa ikhwanuhu, dan adalah saudaranya adqiya, orang lingkar, saudara, kerabat, keluarga, orang takwa tu. Kan menjadi 7. Wa jiranuhu salihin, dan tetangganya itu orang-orang saleh. Wa rizquhu fi baladi, rezeki naik kampung nak payah lingkar laut. Igo rezeki payah merantau. Payah ajak Melaya, mangtun merujuk wo. Dewa mangtun kan anak dah botit. Lepak nak hom. Jadi punya rezeki tanya hana gebi kampung ni Allah susah. Hana bahagia dia. Di mangboh sumber bahagia. Permoh taat bisa menyesuaikan diri, anak berbakti sematih, alian keluarga orang yang takwa, jiran orang saleh, rezeki naik kampung. Mana naik kampung nak payah tinggal nanggro, payah abah nanggro yang minta rezeki. Yang mudah tak dapatkan tangan puatan nak minta alam lain. Nandang mati tu. Kota nak minta alam lain. Nak minta alam lebih baik dah belau kurkunya kata yang mendum. Nyan ka bahagia udipnya. Bet sagai tak pegah-pegah, hana bahagia sagai lah udip. Kota nak minta alam, permoh taat. Anak tu mati, dia beut, dia beut. Dia sembahyang. Alian puan dayu ibati hantai bantah tanyo. Alian saudara, ada keluarga, orang yang takwa, geturi agama, nak sembahyang, nak puasa, tetangga orang saleh. Hana yang orang jahat. Rezeki je dah minta kampung, dah muka kedai-kedai klep. Yang bahagia. Dan nang tahu apa Allah. Yang bahagia bebut akhirat tengah. Ini bahagia ni dunia yang bebut. Nanti yang minta di bahagia lain, tinggal yang kampung, kata minta bahagia lain. Kita yang baru yang jak-jak minta bahagia lain nama rumput. Tapi ujung-ujung bahawa kampung ni. Dan sungguh adalah Nabi SAW berkata, Allahumma inni a'udzubika min sahibi ghaflah wa min jari su' wa min zaujin yu'zi. Yang doa, ya Allah, lu melindung dengan ron daripada angan yang lelalu, hidup ingat lu, dan tetangga yang jahat, dan daripada pasangan yang menyakiti. Di pasangan yang menyakiti tanya. Yang doa yang enggak ajarkan oleh Rasulullah. Kita melindung leher perkara ngan yang lalu, hidup ingat dia tanya salah, tetangga yang jahat dan pasangan yang menyakiti. Tak kala meninggal isteri Malik bin Dinar, beliau tidak menikah sesudahnya. Hana mengkawin lain. Katanya perlu nunjuk. Karena yaqulu, tak ada Malik bin Dinar berkata, "Law anni qadartu ala talaqi nafsi la talaqtuha." Lung kahana lum kawin lain, kasib berokan sibuk bak lun jaga hak permoh. Maksudnya kan merdeka hana le permoh. Kan kira lun sanggup lun talak nafsu le lun talak. Jadi kaya hana mengkawin kan karena agak anggap hana penting kahwin, karena merasa dengan mengkawinnya kata sita watan untuk ibadat. Nya orang yang fokus ibadat ke Allah. Tanya manusia yang nanam macam ni. Nak orang yang fokus ibadat, nak orang yang profesi katnya terikat dengan berbagai macam profesi, beragam-ragam profesi. Nah orang yang profesi katnya sebagai orang berilmu, nah yang sebagai santri, nah ya orang yang kekaram dalam mahabbah Allah bagi para wali. Di lele profesi, masing-masing profesi kan bisa berpotensi untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dia nak mesti yang ibadatnya harus burung yang ka perken urun saleh tu. Tanya profesi sebagai pegawai, profesi sebagai buruh,
bisa juga beribadat dengan profesi masing-masing. Maka ini ingat ini Malik bin Dinar gaknyan sira ulama sufi orang saleh waliullah yang katruk bertingkat menganggap dengan beristeri bisa mengganggu aktivitas ibadat kalian. Maka kalian dia meninggal permohonan muka eleh lain. Dan tena urun dayang gezeut sangkira sanggup kunik taliuk kan mau permoh pi nafsu ku taliuk kan. Dan adalah Ahmad bin Harab berkata apabila berkumpul pada seorang wanita 6 perkara maka sungguh sempurnalah kesalehannya. Payah tamita berzikir. Pertama al-muhafazah alal khamsi, tim jaga sembahyang 5 waktu. Wa tawa'iyah zaujiha wa mardah rabbiha, patuh kepada suami dan mencari ridha Tuhannya. Yang laudib fiuroro lebih penting ridha Tuhan, taat kelako ridha Tuhan. Hana penting ridha manusia. Orang ibuli kan meranggapu geraknya dipegah kolot, dipegah hana gaul sagai, hana mau tahu. Pegah kuper kurang pergaulan hana mau tahu. Penting minta ridha Tuhan, taat kelako. Wa hifdzu lisaniha minal ghibah wan namimah, dan menjaga lidah daripada mengumpat atau menggunjing dan adu domba. Nya biasa orang ini tem sapat dalam arisan dia kumpul-kumpul sampai keroro nya ni hai jaga susah tak. Biasa dia nampu pegah rom pegah dah namu ada nampuan. Kelakau pegah aib-aib lakau ke buka yang dia mesti nampu bahan li. Maka menyoe jaga lisan daripada ghibah dan namimah yang luar biasa. Kemudian yang kepadung bang kepet zuhduha fi mata'id dunia. Zahid yang dengan mana zahid tidak tertarik pada mata benda dunia. Yang kelima sabruha, yang keenam sabruha indal musibah, sabarnya orang ketika musibah. Yang menyonya nambohna yang baiklah pegah patna orang saleh yang orang saleh. Nyon nambohnya yang memiliki le orang yang kan saleh le ketika kamal silah gaknya, sempurna kesalehan gaknya. Pertama benar iman jaga semai membawa patuh dan taat kepada suami dan gemita ridha Tuhan, menjaga lidah pada ribah dan adu domba, zahid dalam kehidupan dunia dan sabar ketika musibah. Tidak boleh imam nanam. Timbangan nanam mana minta ridha Tuhan, taat ke suami yang sabar ridha Tuhan yang sabar yang lain dengan nanam. Kau ini nanam boh. Wakana Abdullah bin Mubarak, dan adalah Abdullah bin Mubarak berkata min fitnatin nisa allati haddaran nabi, termasuk fitnah kaum perempuan yang disuruh waspada oleh Nabi. Di antara fitnah perempuan yang Nabi menyuruh kita untuk mewaspadainya antara lain annahun yudkhilna alal azwaj, bahawa sungguhnya perempuan memasukkan ke dalam hati suami akan memutuskan hubungan bagi keluarga suami. Dipengaruh laka untuk putus hubungan dengan kerabat. Nya fitnah paling raik buat orang. Sehingga ada dengar rakan-rakan danyo otak kena blow bajai ke adik pergi som buat permo, menjadi tepu permo. Nah kan? Malah kan adik ke mak nah. Nek puah bajai sira ke mak hanya tepu permo, pep. Yang berarti permo lega yang mengkawin dengan orang nyan mempengaruhi gaknya untuk durhaka dengan orang si. Sehingga saking rayuk tat fitnah bak urinang bisa memutuskan hubungan silaturahim dengan kerabat lako, malah durhaka dengan orang si. Imam Bukhari ketika tulis kitab Sahih Bukhari, kitab hadis, bak akhir kitab Birrul Walidain, tulis hadis yang berbunyi taraktu ba'di finnas fitnatan adarra ala rijal minan nisa. Aku meninggalkan untuk kalian sesudah aku wafat satu fitnah yang lebih membahayakan kepada kaum lelaki daripada fitnah perempuan. Yang berbahasa pada fitnah, tapi getulis oleh Imam Bukhari lambab Birrul Walidain. Ba akhir getub kitab Birrul Walidain getulis hadisnya oleh Imam Bukhari. Yang hadis sahih kerana riwayat Imam Bukhari. Karena menunjukkan salah satu fitnah paling bahaya orang inang iaitu putu mereka lakon dengan mak. Pudurhaka lakon dengan iyah, pudurhaka lakon dengan orang si, pujiuh lakon kerabat. Hati-hati tanya, maka merumpak urinang kriteria lagi iaitu nyan kamu merumpak urinang saleh yan. Rupa baca-baca tahu nyan betan fikir. Kupu mampai tak rupa.
rupa paitat orang tamai urang tahu mendi permo tanya api ipu durhaka tanya orang si upu magah arti rupa-rupa kan dia tak kaya pelotol ni lah tak boleh kau nampak juga kan jelas kan annahun masungguh mereka itu perempuan memasukkan yudkhilna alal azwat di atas suami akan qati'ah memutuskan hubungan lil karabat bagi karabat wa yuhawwijunahun dan menjadikan para suami butuh berhajat li adnal makasib bagi pekerjaan yang rendah yang melebihi di atas fitnah syahwat dan kecondongan dikana tuntutan rayut tat dalam rumah tangga sehingga lilako getim pubuk-but yang rendah dalam pandangan masyarakat getim kerja, getim korupsi, getim je ke agen sabu, getim je ke makelar-makelar perzinaan ataupun mucikari hanya demi untuk memenuhi kebutuhan isteri. Jadi yang termasuk fitnah. Termasuk fitnah dari punah dari urinang dengan mendorong suami untuk memutuskan hubungan dengan kerabat dan mendesak suami untuk bekerja pekerjaan-pekerjaan yang rendah demi untuk menutupi syahwat dan kebutuhan urinang. Sebab nak cerita pada tempat lain, punya zaman urinang salaf, pada ketubit lako giak kerja gekul le permo. Iyaka wal kasbal haram. Jauhi olehmu mengusahakan harta yang haram. Fa inna nasbir ala ju' wala nasbir ala nar. Kamu sabar menyodi punya utik neraka sabar. Orangnya kan, orangnya hana wasiat lagi yang dari permo ada tebit. Nya pu yang kan janji iPhone 15 yang minggu ke benar. Cara ni minta pu yang kai tuntut le urinang yang dipastikan berterpenuhi. Cara pulang maron. Cara mikir keron bang iman jarau kat ji hilongnya tayang benar. Nyana medam, nyana zaman hana kan. Nya zaman hana paksa gepingat permo. Le permo gepingat lako dari tebit. Yang baik-baik yang baik saran ni cocok yang haram be. Ambil saran ni minta-minta yang haram be hilang menyedek itu sabar. Penyuti neraka itu sabar. Ini anda dah dengar nah permoh nasihat lako lagi yang. Yang beda dengan orang zaman. Adalah Hatim Al-Asam berkata al-mar'ah salihah imaduddin, isteri yang saleh, isteri yang baik, yang salihah itu tiang agama. Wa imaratul bait dan memakmurkan rumah. Rumah makmur dengan sebab permoh yang salihah. Tapi yang permoh najroh, rumah ke neraka. Tinggal lu mate pajanro tahun 2018 hotelan salah siro tim Ustaz Samad di Banda Aceh gilake nasihat ba uas yang nak keluarga hotelan kan uas kan hotel mentang pemawai mentang mungkin agak cekcok dalam rumah tangga. Jadi nasihat tim uas yang di Banda Aceh kan, kamu cari istri jangan sampai ketika pulang ke rumah kayak masuk ke neraka. Banyak lagi nasihat kan. Kita minta permoh yang bersaleh, sampai dia tahu rumah lagi ada neraka. Tahu rumah hek tahu kerja, karu, dawa-dawa, su bebe raya, muka anak teplah, maka lagi tahu neraka. Anak ketenangan, anak kedamaian lah rumah. Maka begah permoh yang salihah hanya imaratul bait, memakmurkan rumah. Rumah terasa ramai, rumah terasa adem, terasa nyaman dengan sebab permoh saleh. Tapi yang permoh agak kat, dia tahu lah rumah. Perti kata mau tangkut. Karu pun cap-cip tengoknya cap-cip tengoknya. Hana ketenangan udip. Pai atubit ni ulam. Hana imarah kan, hana meramaikan, hana makmur. Wa'aunun ala ta'at. Isteri yang salihah menjadi bantuan nanti menjalankan ketaatan. Ibi motivasi dia untuk pubut taat. Punya permohonan saleh, ibu taat man sunat. Ada kanan wajib dan gaji man sunat itu tadi. Wal mar'ah al mukhalifah, permoh yang banyak mukhalafah, yang le mukhalifah. Artinya makna mukhalifah permoh yang le menentang. Tadzibu kalba sahibiha, melelehkan akan hati suaminya. Wahia, padahal dianya itu ketawa. Punya permoh nagat. Yang permoh nagat ka ancu hati permoh tepeh perasaan permoh, ka ancu hati lako tepeh perasaan lako ka cukup ji king roy. Ge mak lampir. Ji king roy lagi model mak lampir, lako dai kau hati. Lako kau hati
kai kun ke mak lako lain mak lako ke mak roi mak tuan kai kun ke mak tanya kau ka sedih je tai kim roi ana merasa sedih ana ibai lako ana ibai suami ka melarat ana ibai kalan suami udip ka dalam keadaan tenang yang permohonan agarnya. Dan adalah Abdullah bin Amru berkata alamah kaunil mar'ah min ahlin nar, tanda atau indikator keadaan seseorang perempuan itu termasuk penghuni neraka, bahwa dia ketawa untuk suami ketika suami pulang dan mengkhianati suami ketika suami pergi. Ada lakon air rumah kim, kan kim bersenang, kim pulo. Beda kan? Ya kim senyum bersenang lain, ya kan kim dah kim sinis. Baru lako hek kadang-kadang badan melabu, hek balik kerja bak bengkel penuh. Berlakunya dengan yang nama mata pencarian lain hana. Tu banguai belang, belly hop. Kim laku permoh, kim sinis ke lako. Ada lako kalipah, hana rumah khianati. Hubungan dengan orang lain ni, chatting orang lain. Yang tersabuh tanda permoh penghuni neraka. Dan adalah Syakir Al-Balkhi berkata bagi isterinya, "Lau kana ahlu Balkhin kullihim ma'i wa anti alayya makadartu ala hifdhi dini." Tandanya seluruh penduduk Balakh, Balakh yang sebuah daerah di negara Persia, Iran. Tandanya seluruh penduduk Balakh bersamaku, kamu yang membebani di atasku, aku tidak akan sanggup menjaga agamaku. Angkira bina orang kampung isokong long, idukung long mendum, mendi bela long. Kah siro yang kaginten long, yang sanggup ku jaga agama kan. Yang tanda bata beratat pengaruh ringi berinam. Beratat pengaruh pocut. Beratat pengaruh cutnya. Pengaruh cutnya yang beratat. Kadang-kadang orang galak ke jabatan kerana pengaruh cutnya. Dro kan tak galak kan yang enggak bersaing-saing. Alah yang kananyo ju. Kadang-kadang pengaruh cutnya. Suntikan dari cuknya nyainan yang beratak pengaruh. Kadang-kadang berhasil orang pun na pengaruh rinang, gagal pun na pengaruh rinang. Adalah Al-Madaini berkata pernah mengadu oleh seorang nabi pada nabi-nabi kepada Tuhan, iaitu kepada Allah, akan buruk akhlak isterinya. Nah, Nabi jamun mengadu kepada Allah bahwa yang kecewa terhadap perilaku isteri. Kiban wahyu Allah, maka Allah mewahyukan kepadanya, inni ja'altu dzalika haddaka minal iqab. Lun kalau jadikan demikian buruk akhlak isteri, bahagian kamu dari hukuman. Yang hukuman yang segera oleh Allah ini dunia. Putri meng atau pada hukuman akhirat. Yang hukuman dunia nak batah, yang akhirat nak batah. Hukuman dunia kan nak batah, mana ada yang udik tu tebi dunia pasti nak mati. Jadi menan buat kesimpulan ji. Pada saat gebi akhlak permoh yang menyakitkan, yang kadang-kadang bahagian dari hukuman Allah yang disegerakan gedanya. Berarti harus ada terima, karena kada pubut pelanggaran dengan Allah, maka Allah hukum. Dan adalah Abdul Malik bin Umair berkata, "Idza ta'anat al-mar'ah fi sin", apabila masuklah urinang dalam umur, masuk dalam laumu ka tuha. Kalau urinang kan menjadi tua yang hana mudali. Ta'kim rahimuha, mandullah rahimnya, rahimnya hanjit li beranak. Waqtalla lisanuha, cacatlah lidahnya. Wasa'a khuluquha, buruklah akhlaknya. Di urinang makin duha nyen makin hanapah. Masa ka kuam pepem, ka kuat pegah kegop, akai ka buruk becut, alien ka mandul hanjit manik li. Ini beda uragam urinang. Wa idza ta'ana ar-rajul fi sin, apabila menjadi tualah lelaki, istajma'a ra'yuh, sempurnalah pemikiran, kalau lebih bijak. Wa dhahabat hiddatuh, hilanglah kemarahan, hana bagai cah, hana bagai bengeli. Wa sunnah khuluquh, jerahlah akhlaknya. Maka orang doa walaupun 80 je muka lain, nama salah. Bagian pikiran kalau lebih bijak, alian bengeh-bengeh hanali atau muda bagai bengeh. Dia kata Tuhan, hanali bengeh. Akhlak kan makin good. Ni urinang biasa mereka Tuhan, kabar masalah. Ini beda, makanya lebih ragam dan nyoragam makin duha makin jeroh biasa ji. Nyorinang biasa makin duha yang ke memandum siroro. Tabanten hasil yang kadang-kadang nyorun taat kan. Nasi urinang yang taat lagi so yang di Kalimantan. Firtuh lebih kau umur kan. 20 penuh umur. Nah ini Kalimantan zona ketua long. Syarifah pun Aisyah. Okey Syarifah pula kanan ketua tu. Kan orang alim badak khatam Quran gero pada 3 kali tamat Quran.
Ya hana kita melanturanya. Nyo ya udah hana perlu tapu. Ibadatan tapu tam baca Quran hana zikir hana yang makin doa ke makin gut. Makin kuam pepem ke kuat perah gop dempu salah. Jangan cucur sihat salah. Salah anak salah cucur. Ibu berabak gop anak ibi. Yang model-model menan. Tapi orang yang jaga ibadat kita baca Quran berzikir insya-Allah lagi. Dan adalah Hatim Al-Asam berkata min alamatil mar'ah as-salihah, termasuk tanda isteri yang salihah ayakuna hasabuha makhafatallah, bahwa adalah perhitungan atau kalkulasi itu temakut ke Allah. Jadi tanda orang yang saleh tepu orang kapu na perhitungan. Yang kira-kira buatnya murka Allah buat. Yang kira-kira buatnya ridha Allah buat. Berarti kalkulasi atau perhitungan ni adalah makhafah kepada Allah, temakut ke Allah. Yang menyorinang nama dan menan, tetapi orang kapu tingat gila, ina melanggar dengan agama, itu kabungi Allah. Yang berarti kan termasuk dalam kriteria orang yang salihah. Wa ghinaha al-qanaah bi kismatillah. Kaya urinang tersebut itu merasa cukup dengan bahagian yang Allah beri. Pu yang gebila Allah, nya jatah orangnya. Mungkin orangnya nak lebih lebih, lebih ala kadar, tengok lebih lebih. Jadi keterima, hana pernah apa kan pernah mengeluh, pasrah, di rela dengan pemantang yang ketentuan Allah yang kagak berlakukan kegaknya. Ingat merasa cukup, kaya hati kan, orang kaya hati ke merasa cukup dengan apa yang Allah beri. Alnian ukuran pula wahulli yuha as-sakhawah bima tamlik, perhiasan urinang tersebut bersikap pemurah dermawan dengan apa yang dia miliki. Tena harta bacut berbagi, gejuk kan yatim, gejuk ke tetangga, gejuk ke urinang lain yang fakir atau orang janda yang tengah butuh, gejuk. Yang perhiasan yang ibadatuha husna khidmatiz zat, ibadat urinang salihah kan gepela sembahyang sunat, khatam Quran al-Ad, tapi pejrah mengabdi kepada suami. Yang kan ibadat paling tinggi urinang selain daripada yang wajib. Ibadat sunat urinang punya permoh yang salihah, ibadat sunat kan khatam Quran, kan selawat tiura 30 ribu, tapi gepejrah khidmat ke lako, baik nak tepeh lako membacut. Yang ibadat yang paling tinggi dan berpahala jihad. Wahimatuha, dan himmah urinang yang salihah, himmahnya hasrat tinggi, cita-cita, ila isti'dadil maut, mempersiap diri menghadapi mati. Yang menyonanya berarti yang dipastikannya urinang salihah. Atau kadang-kadang ada tayang lewatnya kiban kriteria urinang salihah. Lagi buat ayam kan makna urinang salihahnya berarti bercadar, kan makna urinang salihahnya berarti nak pakai tasbih baca tasbih, kan mana makna urinang salihah berarti perhitungannya itu takut kepada Allah, merasa cukup dengan apa yang Allah beri. Alian ketika memiliki harta kan senang berbagi. Alian ibadat katnya itu memperbaiki khidmat dalam melayani suami, berusahakan yang terbaik, dan himmah cita-cita tinggi kan mempersiap diri untuk menghadapi mati. Wa kana yaqul, dan adalah Hatim Al-Asam berkata, kun ma'a zauji ibnatik au ukhtik tukim dinaha bidzalika, lazimlah kamu bersama suami putri kamu melintir, au ukhtika, atau suami saudara perempuan kamu ipar, tukim dinaha bidzalika, niscaya kamu akan menegakkan agamanya apa benar tiap-tiap kan anak kamu atau saudara kamu. Dengan sebab demikian nyatanya perle berjerah agama ado dan agama ane begat dengan melintir dengan ipar yang baki nyatanya dan baki dengan adik ipar pasti ji hanagat dijaga ado tanya tengok dan baki dengan melintir pasti hanagat ibalah dendam anik tanya. Yang pelai agama anik tanya begat, agama adik kandung tanya atau kak kandung tanya begat, tak jaga hubungan tanya dengan ipar dan dengan melintir. Ia akan berbalas jasa, ia jaga anik tanya. Am jangan melintir dah napa? Anik dah jauh ke kaknya.
Tapi kenapa hubungannya pandai ada ibalah bakna tu. Ni perlu agama itu menjaga. Menancik tanya kenapa dengan adik ipar, kenapa dengan abang ipar, yang kak tanya atau adik ni dia jaga. Kan biotin habis babnya tu. Wala takun ma'a ibnatika au ukhtika ala zawjiha tufsid alaiha dinaha. Jangan adalah kamu bersama putrimu atau saudara perempuanmu untuk membebani suaminya. Niscaya kamu telah merusakkan di atasnya akan agamanya. Tu Haji mana? Baik itanya tak bela ada tu. Nyo tak bela ada tu sabi-sabi, nyan ada tanya berarti dia kata perlu agama adik tu. Hantam pernah tak bela ipar, hantam pernah tak bela melintai. Itu mana contoh Haji. Ada anak tanya dituntut barang mewah bak suami. Li tanya sebagai orang syik tak bela anak. Takkan lembak melintai. Nyan kap turut nyan kai laki peh kamita cara kamita kiban buka jiba kapua yan. Itu dari zaman kan ji hantam pernah ku perut su. Dari zaman kan nyan anak paling ku sayang. Zaman kan nyan puyai laki kujuk tapi saboi laki leboh kujuk. Nyan bari dia kata perlu agama anak tu. Karena tak bela anak. Orang cik hotel lagi kan tak bela melintai bela anak. Dia tak bela melintai tak nasihat anak. Hanjit lagi yang tanya. Baik tak menuntut berat hat. Tanya harus terjaga roh lah agama udip ke berlaku apa kan? Gimana kurun tua? Jak. Udip berlaku linggang, jak berlaku. Jak berlaku linggang, pinggang berlaku ijam. Benar-benar lah penutup urun tua. Ya kan tak bela ada tu. Cara tak bela ada dan tak bela anak tanya bersama suami awaknya. Tapi tak nak perlu ada perlu anak tanya bersama anak dan suami. Mumpun bahasa kia sandi. Maksudnya lagi kan. Jadi baik tak bela, tapi kebancit tak bela lako. Waktu tak bela lako berarti kata jaga agama anak. Waktu tak bela lako adik dia kata jaga agama adik. Tapi yang tak bela adik dan tak bela anak yang berarti tak berusak agama adik tu. Dia awak jika jelas-jelas melanggar dengan agama hantam pernah tak nasihat. Tapi tak betul, tapi tak bela yang hanjit agama. Mumpung ya ulang lihat kerana baik salah bermakna. Adalah kamu bersama suami putri kamu atau suami saudara perempuan kamu, ipar. Isya kamu telah menegakkan akan agamanya saudara perempuan kamu atau putri kamu. Dengan sebab demikian, jangan ada kamu bersama putri kamu atau adik kamu untuk membebani di atas suaminya yang mana ala zawjiha. Niscaya kamu mempasidkan, merusakkan di atasnya akan agamanya. Pernah ke mengadu oleh Abu Muti Al-Balkhi kepada seorang ulama yang bernama Ayyub bin Khalaf akan mengadu akan isterinya. Di nazira ulama Abu Muti Al-Balkhi yang mengadu ba Ayyub bin Khalaf tentang kondisi permoh ke. Maka berkata baginya Abu Muti oleh Ayyub, man lam yasbir ala adza zawjati kaifa yadda'i anna lahu darajah 'alaiha. Orang yang tidak sanggup sabar di atas perilaku buruk isterinya, bagaimana mengklaim bahawa bagi dia memiliki derajat yang tinggi di atasnya isteri. Dia nak pegah lebih lakong permoh tapi nyambil akai permoh bro ai tabah. Puji pegah lebih lakong kan permoh. Tapi kada surah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bambil bro akai permoh ka tamtum pampung bekah piang na. Kenang deut. Dia ke anak buat pulih ke kenang deut pun pegah lama. Fakahna Hatim Al-Asam, nak adalah Hatim Al-Asam fi baitihi, di rumahnya kadabbatil marbutah, sama seperti binatang yang diikat. Denganlah rumahnya hanatat gaya bantah-bantah puya ikul permoh kampepet permoh sengak sama lagi kambing diikat ke rumah. In kadimu lahu syai'an akala, jika disuguhi oleh mereka itu ahli keluarga untuknya sesuatu, niscaya dia makan. Naidang bu pajo. Wah naidang ke puasa. Faila sakata wa tawa, menyutuk dia hana geim dan lipat perut. Tawanya bahasa lain daripada menahan lapar. Wa fil hadis dan sebuah hadis al-mar'atul fajirah, perempuan yang durjana, yang fajir, fasik atau durjana, ka alfi fajirin. Satu perempuan yang durjana sama bandingan seperti 1000 lelaki yang durjana, yang dum bandingannya.
Jadi miorinang sirosip. Miorinang sirosip durjana yang sama dia ragam kekuatan siribero ragam durjana. Artinya makna sama pada tentang dosa atau merusak. Jadi lebih parah merusak miorinang relah ketimbang ragam relah. Dah adalah Iyas bin Muawiyah berkata, isnani la adri lahuma dawa. Nah, dua perkara yang hana ku to'ah minta ubat. Tidak aku ketahui bagi keduanya akan obat. Pertama hakin bol urang kun i. Dia takin i buat payah tuh penjara, bu pulih kero. Hana cara kan? Tak payah perlu. Mi hana ada perlu hana cara. Hana ubat untuk dia takin i. Hakinnya perasaan ini tu bin i kabrat hat lagi ada bunga. Tapi bu baik payah tuh bergaduh hana cara. Hana ada tak payah tuh kan? Yang penting hana tu ubat lah, hana tu minta ubat. Hana bote marah tisuk, urinang gabrok tak kai. Yang ku payah minta ubat. Jadi dua perkara yang anak tu minta ubat bergali Iyas bin Muawiyah. Orang yang menahan kencing bubaik payah tu berpulih gero dan urinang yang buruk yang jahat. Wasayati bastu hadzal khulu, dan lagi akan datanglah pemaparan panjang lebar tentang kaitan ini akhlak fi mawadhi' min hadzal kitab, dalam beberapa tempat dari ini kitab jika Allah kehendak. Waqad darajat salaf, dan sungguh gejalani oleh salaf seluruh mereka itu di atas bersabar atas perilaku isteri, wa adam mukabalatiha, dan tidak membalas isteri, baik sabipu au adda baha, ataupun mendidik akannya isteri, kecuali karena masalahnya isteri. Dinasih kedidik ketegur kan, tapi untuk kemaslahatan, baik tak didik sebagai bentuk tayak hukum, tayak pesabipu tengok kai kun tengok terbalahkan gaji, tapi untuk kedidik untuk kemaslahatan isteri. Walhamdulillahirabbil alamin, wala haula wala quwata illa billah. Habis.